mom. Yes.
también. No, tampoco. Það er staðan, 16-12. Yes, 18-12. Ég vinn leikudan, pottjett. Það er aldrei að finna þessu. 12-12-8, 18. Men þið getur vinnu leikudan í þessu. Það fyrir get ég unna hann. Það fyrir ekki þannig. Það er ekki fyrir stíðum í leikinu. Það er mínútur. Yes! Tryggja sig að! Yes! Tryggja sig að! Tryggja sig að! Þú vildi mér, hei, hann ísti mér. Hann ísti mér. Það kom hann. Nei, maður. Yes, það var svo. Þetta er leikvitin. Fjögur stig er þetta náður. Fjögur stig.
Yes. Don't need to do. You haven't got to. Hang right on him. Right on the bottom. That's an hour of it. Come on, fast. Let's do it here. Ik heb een zaaltje. Heel recht om de maaltje. Ik heb een koor als je. Nou, jij hebt een koor. Allee, ik heb een koor. Nou. Ég haf alveg mitt í Miami, haf alveg byggjum Dallas. Vá, hvað ég að skáða í sjón? Þú voru að missa mitt eða eitthvað? Mér það það bósta mig. Það ég læg. Það sé ekki leiklutin. Það sé ekki að gera með mér. Það sé ekki því það. Já, þá. Það er hvað ekki. Ó, ég sé ekki það. Já, hann hætt honum út það. Ég hætt hann. Jón, leiklutan! Það er þetta. Hvað er það? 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 Hvað er það?